thanngnai 13 tarik Budbar, thanngnai 13 tarik Budbar wo pho chung bo chini Anando Bazar area Subhas Nagar hingma zaga wo sikhau romha. Akhe abo sikhau no chini region office wo chung tuibi ha. Tuibi pai khe bro zaga wo manoi la, joto chini office bearer tongnai OB rao, akhe chini khud central president bung ni je pho no chung no nangkhruh ha, joto nangkhruhmo bai chung thanng ye je bung bro zaga manoi pha, abo chung thanng lalai ha. Tuh mai bi ou, daktoma mai bi ou, akhe ba le tre cooker mai bi ou. Khe bo bai chini jothesto ya khou, application klái tongmo onek jon klái tong ou, tau 15 khan la ou, nini tre mobile khaoh ou, acid battery khaoh ou, solar plate khaoh ou, hei bodei khe tong. Khe chung tini yo mchih chounglai ha, bo thanngnai wo, akhe tini aichu nchi yo no chung joto chini OB rao, akhe elaka ni tre broi chrai joto nangkhruh ha chung. Nangkhruh ni chung prothom wo sihkhau houhgra thaoh no chung mai ha. Abo no mai phi khe chung sung ha, sung khe bini loge tre sihkhau baihkhouh ha. Akhe chung bung no sungphi ou je, mang bai nung manoi ma khau. Khe ang manoi ma khamo ni karon le drugs lamo baoh se, rang nang mi. Khe khe drugs la, drugs le spo spo laphi, abo chung sungphi ha. Sungpai phi khe phaphinai le spo, abo chung sung ha. Sungmo ni por khe chung chini Anando Bazar wo police station tong, ro ni OC sir, Borbabu sir bai chung kauma salai ha. Kauma salai chung no bung help khe ha. Bini gari hoih ha, akhe staff pho no hoih ha. Hoihmo dei no chini tre YBA rao bike, 20-25 khan bike chung thanng ha Asapara wo. Thanng khe chini manoi pho no mailai ha. Yak bai mal bai mai ha, drugs pho no mai ha, injection mai ha. Akhe je mobile khaohmo bo mobile pho bono, mobile pho no mai ha. Akhe mobile maipaimo ni bade yo khe acid battery bo pho no chung mai ha. Khe tini jora khe chung bono mai tong khou. Himba ye agami din no buskang wo chung chini Anando Bazar, Subhas Nagar, Gochiram, Hajasora, jang tre uaingsouhta bo chini area wo jahate kchang khe chung tongma chung YBA rao chesta lanai, sihkhau kroima ong nai, drugs kroima ong nai, nesa kroima ong nai. Nesa sihkhau bo tongma le brouh mnusu ni hamya thaohma se, brouh mnusu no nosto khe maimo, nouhkhong bai rimo ma manoi. Abo chung YBA bai khe ye uddog la ha, chung chounglai ha, bo ma manoi no chini elaka wo kroi khe nai. Bo khe choungmo no elaka ni brouh rao, tma broi, tma chla, chini somaj ni je tre tong ou, NGO tang tongnai chudri mthoh rao. YBA Central Committee ni taoh wo President no tang tong, aini mung khe John Molsoi, sara Tripura wo je YBA tang tongnai, social media wo je nai tongnai rao si ou, no kabongnai, police prosason no nrao sohojogita khe di, law and order no sohojogita khe di, Chudri mthohma tong ou, BSQ tong ou, snungnai mthoh tong ou, Bru ni bsing gbangma NGOs tong ou, aboro ni bsing yo one of the most important NGO, chini YBA, bo YBA hing khe sara sal nangmo wo le joto si tongmo dei khe ye, bo message no kaham krung khe ye, hapsuh ha kona wo tini je thing zaga tong pho, silai ye salai ye, kaham krung khe ye, kaham tong man ba ye sirinai hing ye kabo ye no aini kauthai athai ni sanaima rao no pairi ha, ang mi joto no hambai.